sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office asin mga katuwang na ahensya kang gobyerno amay pinaghahandaan ang Peña Francia Fiesta ngunya na taon. Sektor kan transportasyon asin Naga City Police Office pareho ng preparado sa pagbabalik eskwela. Mga community-based rehabilitation services personnel kang Naga tinutukdoan in basic sign language. Lalaki nagpabakalin badil, inaresto kang CIDG Camarines Sur. Diyos marahay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Barata. Lampas sarong bulan pa antes ang bulan kan Setyembre para sa mga aktibidad kan Peña Francia Fiesta, alagad lagduan na ang preparasyon kang Naga City Police Office para sa seguridad kan publiko. Aramon taman ang kumpletong detalles kaiyan sa report ni Melvin Machado. Amay ang pagpreparar ngunyan kang Naga City Police Office, lokal na gobyerno kang Naga sa Paikang City Disaster Risk Management Office asin iba pang katuwang na ahensya para sa Peña Francia Festival. Ngunyan na daw ginibo ang contingency planning para sa gigibo na simulation exercise sa aga kan mga posibleng mangyari sa panahon kang kasaributan ngunyan na bulan kang Setyembre. Sigun kay Mr. Ernesto L. Camil, head kang City Disaster Risk Management Office, pinagsusugo ang kapulisan na bakulang sa uniform service pinagkukoordinar ang mga inilalatag na seguridad kundi dapat ipinapaaram ini sa publiko. Ini po si sarong portion ng Police Operations Plan kung saan mga major planned events ang pinag-uulayan. Yaon na po kaya sa indang mandato na ang mga civilian activities, lalo na kang mga major planned events, araw kang mga kapistahan, dapat pinagkukoordinar makulang sa uniform service personnel, kundi magiging sa publiko. Pinapaisi ang publiko kung ano si mga polisiya na dapat ipasunod, lalo na may mga pabuto na piyesta. Seguridad ka mga deboto, bisita asin sa gabos sa mapartisipar sa Peña Francia Festival ang mayormenteng rason kung taano tagigibuhon ang simulation exercise. So iniiwasan ta na maging worse kung sakali man na iguang conflagration na mangyari. Ano mga conflagration na mangyari? Pwedeng may stampede, di ba? Pwedeng may bombing incident, di ba? Iyan po ang tinatawan-tangon niyan atensyon na kung sakali man may mangyari, dahil man po inaagad, mamimitigita po ang mga incident. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may suwayman na ipapaapod na pag-orolay ang lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga para aramon ang mga pangangaepo kan simbahan, PNP asin iba pang katuwang na ahensya sa pagpreparar kan ilalatag na seguridad sa panahon kan Peña Francia Fiesta. Susog ki CDRRMO Head Ernesto L. Camil, ang aktibidad kan sumagong aga ang primero pasana sa mga ginigibong pagpreparar sa dakulang aktibidad kan simbahan asin kan syudad. Ang city government kaya pamagitan nagpapaapod ng meeting, ini po primero pasana na maipresentar para po mahiling ta. Then ano man si dapat na gibuhon ng local government of Naga, being the host. Ano man po si pangangaipo kang si simbahan, being na sinda si may dakulang event. Nababanga po baga ang eventa sa local government activities as in si church-based activities. Padago sa mga bareta. Naga City Police Office asin nagkaperang tricycle driver sa Naga parehong preparado na sa pagbubukas kan klase sa masunod na mga semana. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Apuwera sa preparasyon sa mga eskwelahan na bulos kan trapiko asin seguridad kang mga estudyante. Ang mga driver ngunya na nagpe-preparar sa pagdakol ng pasahero sa pagbabalik eskwela kan mga estudyante sa July 29. Amay pa lang yaon si Tatay Larry Olipino sa Partecan Plaza, Quezon asin naghahalat nin mailulunad na pasahero. Apuwera sa ganahan siyang maipupuli sa pamilya. Sinisiguro man ni Tatay Larry na dai siya nagsisingil nin sobra sa iyang mga pasahero. Ako bilang driver, ang pagpe-prepare ko inot na inot. Itong day ako makadagdag sa kulog kang payo kan syudad na about sa overcharging. Pandua sa traffic.
Pag namasdan ko na po matraffic, dahil na ang gayo ako nasukso, naghahanap akong lugar na pwedeng dumana, nanganing madali makaabot ang mga pasahero. Pero sa sakuyang gibo, para makaabot, nahanap talaga akong ano. Dahil ako naghinayang kong halawig, basta importante makaano. Iyan ang pinaghahanda ko sa sadiri ko, hirakan mga estudyante. Mientras tanto, saro sa inaayos ngunyan iyo ang Peña Francia Avenue kung saan ini ang mas magiging sibot pag-abot ng ralaugan ng klase. Sa pakikipag-ulay kay Police Colonel Erwin Rebellion, City Director, ini ang sa inang tigtatawan ng pansin asin aaliun naman ang mga poste na nakaharang sa tinampo asin ang paglaag ng loading and unloading areas sa mga eskwelahan. Ini po para magamit ining lugar diyan sa may bandang Peña Francia, sa may side kang mga eskwelahan. Aram ta po na pagbukas ng klase, pagdaita po mamantener ang traffic dyan sa Peña Francia, talagang magkaka-traffic yan. In fact, na-identify na po si problem. Ini po si mga lamppost na sana pwedeng i-occupy as the loading and unloading. Inaasahan ngunyan na ralaugan ang pagdakol ng mga estudyante asin mas lalong magabat na dalan kan trapiko. Kung kaya, doble ang magiging paghanda ng NCPO asin mga katabang na ahensya kaini. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, mahahaloy pa ang pagribay sa mga raraot na traffic lights na yaon sa sentro Canaga. Hulita kaipuhan kan lokal na gobyerno nin abot sa 40 million pesos para ipambakal nin bagong traffic lights. Huli ka ini, madagdag na lang ang Public Safety Office nin personnel na ide-deploy sa manlain-lain na parte Canaga para magmanihar kan trapiko. Urog na ngunyan na opening kan klase. Dahil po bagay ay nag-aarandar sa itong mga traffic lights, kami nag-adjust kang deployment kang sa mong mga personnel. Pati sa mga yaon sa admin, pigluwas ko na sa tinampo, naugmamang kita nakatuwang ta ang Naga City Police Office as in sa mga volunteers. So with that adjustment, we hope to compensate for the absence of traffic lights. Dahil sinabihan kita, nagkarumahaloy-haloy pa so procurement kang traffic lights, ninulita so kantidad na imbelto karon ay mababa sa 40 million ang kinakaipuhan. Sa iba pang bareta, preparado ang National Irrigation Administration na magtaonin banhi sa mga paraoma na maaapektaran ng pagbaha o rugnasi mga amay na nakapagtanom. Susog kiniya Bicol Regional Manager Engineer Guadincio de Vera. Pinag-aram naman ninda sa Department of Agriculture kung arin na mga lugar sa Bicol ang perming naaapektaran kan pagbaha para iyo ang sa indang tagamahanin banhi in kaso gustong magtanom utro kan mga paraoma. Actually, we are targeting 65,000 hectares for rainy season. No? Kinuha ko na rin, nakikoordinate ako sa DA. Saan yung mga vulnerable areas? Saan ba pag may malakas bang ulan, saan ang nababaha? Saan ang nasisira ng binhi? Nag-uusap na rin kami na in case na yung mga nakatanim nasira yung binhi, may ready naman tayong pamalit. Kung gusto pa nilang magtanim, may pamalit binhi. Even niya, no? Mayroon kami. Kung makikita nyo, may stock kami dyan sa likod, no? Sa covered court ng mga binhi, no? Na pwede nating pamalit. Sa pagbabalik kang Newsbreak, number 2, Municipal Most Wanted Person sa Minalaba, Camarines Sur na aresto sa Cavite. Iyan na sin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hi po, my name is Antonio Luis R. San Lorenzo. My event in athletics is jumps.
I win 5 golds in Regional Prisa and 2 silver in Palarong Bicol. I am Neil R.G. Bicarizo, walkout runner or race walker for NCF Athletics team. I am also a gold medalist this Regional Prisa and Palarong Bicol 2024. In past 2 months po, nag-prepare na po kami para sa darating pong Prisa and sa pambansa po. Like training po, nagbigay po si coach ng mga specific workouts po para sa amin and para po ma-improve ang performance po namin para sa darating na competition. Our strategy will remain the same po. I guess magpa-fartlek lang po kaming dating gawin lang po, magpa-fartlek po kada curve. Tapos proper po yung walk sa street. Kung ano po yung mga dati kong ginagawa, yun lang po. Like, stay positive, focus on game, don't be distracted po. And makinig po sa mga sa advice ng coach ko. Thank you po sa mga sumusuporta at sa mga nagsusuporta. Sana po patuloy niyo po rin po kaming suportahan. Thank you po sa pag-support po sa amin simula nung una po. And thank you po sa pagtulong sa amin like sa mga needs po namin like pagkain, mga equipments. And thank you po, lalong-lalo na sa coach ko po, sa pag-guide niya po sa akin patungo po sa mga national games po na po. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking.
This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. I am Shamara Faith Sarmiento. I am an archery player from Naga College Foundation. And last regional FRISAA, I got 6 gold medals. I am Mark Dominic Picoliantes. I've been playing archery since I was elementary. Since then, archery became my passion. I garnered a lot of medals in different tournaments like City Meet, Palarang Bicol, Palarang Pambansa, and Batang Pilar. Pagkatapos po ng regional FRISAA, nag-prepare na po kami ng everyday training for the upcoming national FRISAA. And for my mental preparation po is, sinet aside ko po muna yung mga bagay na pwedeng maka-distract sa laro ko and sa mindset ko po. Monday to Saturday, this vacation was my constant training in shooting, in preparing myself to upcoming national FRISAA. I always put God first, stay humble, positive for whatever the result of the game. Same as before lang po, magandang mindset po para maganda din ang result sa laban. Strategy of being firm, consistent, perseverant in winning the game. Please support and pray for all the athletes who will be representing the Bicol region. And please guide us for this upcoming national FRISAA. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, basic sign language training pinagtukdo sa mga community-based rehabilitation services personnel kanaga. Iniparte kan aktibidad ngunya na Person with Disability Month. Ang detalye sa report ni Cristina Alcanzo Reyes. Magkaintindihan ang mga community-based rehabilitation services personnel hali sa 27 barangay kang Naga asin mga personang may diferensya sa pagtaram asin pagdangog. Ini ang katayuhan kang ginigibong Basic Sign Language Learning Training na parte kan pagsiselebrar kang Persons with Disability Month ngunya na Hulyo. Sa Rosie Elizabeth Pujado, CBRS personnel kan Barangay Lerma sa nag-a-attender kan nasabing training. Nahiling niya ang dakulang tabang kaini para sa inda asin sa indang mga kliyenteng may diferensya sa pagtaram asin pagdangog. Sa ngunyan po, bali pang duwang training na sa ngunyan, medyo nakakaarano minaman po sinda. Nakakaulay minaman sinda, padikit-dikit po, naiintindihan minasinda or naiintindihan naman ninda kami. Suzuki City Administrator Elmer Baldimoro, mas mapapadali ang pag-asikaso kan mga CBRS sa indang mga kliyente. Kung igwas sindang kakayahan na maintindihan kung ano ang gustong ipaabot kan sa indang mga kliyente. Ang CBRS po ba kaya sinda itong mga personay sa barangay na iyo ang nag-aasikaso kang mga PWD and part kang client ninda iyo itong mga deaf. So kinakaipuhan na makanood sinda ning sign language
para maintindihan ninda, as in makaulay ninda itong mga DEP na mga yaon sa barangay. May mga gustong ipasabot itong mga DEP na naiintindihan kang sa tuya mga CBRS, lalo pa kung mayo ng kaibanan sa harong, ng kapamilya. So madidipisilan mag-communicate ining sa tuya mga CBRS. Kaya minanigo po na ngunya na selebrasyon kang PWD month, ibalisinda sa training for sign language. Mientras tanto, dakol pa man ang aktibidad ang gigibuhon ngunya na PWD month. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Sa satuyang police report, huli sa pagpabakal nin bakong lisensyadong badil, inaresto kan mga personahe kan Ocampo Municipal Police Station as in Criminal Investigation and Detection Group Camarines Sur ang 50 anyos na si alias Lan, residente kan nasabing Banwaan. Narecover kan mga otoridad ang sarong kalibre 45 pistol na mayong serial number, 5 bala asin ang budol money na ginamit sa transaksyon. Nasa kustodiya ngunyan kan Ocampo Municipal Police Station ang naarestong suspect. Sa iba pang police report, magkatuwang ang Anti-Fraud and Commercial Crimes Unit CIDG Cavite asin Minalabak Municipal Police Station sa pag-aresto sa suspect na si alias Amol, 56 anyos, residente kan Barangay Kabulusan, Magallanes, Cavite, na nahahampang sa kasong rape na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte. Ang suspect number 2 municipal most wanted person sa Minalabak, Camarines Sur. Nasa kustodiya ngunyan kan CIDG ang naarestong suspect. Padagos pa sa mga bareta, nakatalaan maglibot sa Barangay Tinago, Syudad ning Naga ang grupo kan City Veterinary Office para sa house-to-house anti-rabies vaccination kung saan babakunahan ang mga atama na ido asin ikos. Parte ini kan programa kan City Veterinary Office na mapugulan ang paglakop kan rabies sa atama ng mga ido asin ikos sa syudad. Gigibon ini sa maabot na Biyernes asin may 75 pesos na vaccination asin registration fee. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw ni follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.